Yo, mi do fia ne mi miaƒe télé di kpɔkpɔ la, mi va ɖo Télé Espoir 47. Ne le di Télé Espoir 47 la, tia kpɔ le Tɔgble kɔƒe. Ye ne va ɖo Tɔgble kɔƒe be kɔa dzia, ne kpɔ ahavelia la, kpɔ miaƒe antenne le teƒe ma. Ke mi ame yiwo adzɔgba teƒe nuɖewo le mia si ke mi di be amewo ne kpe le didiƒea, ke le agogo Télé Espoir 47. Ne dogo Télé Espoir 47 a, ke miadze agbagba ne mia ana amewo la dzesi nu yi le wɔwɔm le teƒea, teƒe ɖe sia ɖe si le lea, amewo la dzesi ye woazɔ ɖe dzi o. Medo akpe ne ame sia ame si le télé gɔme. Yo ne nya ɖo ku ɖe wo gbe ne nya ƒo 21 heures yevuwo be game alo ezã gasieke ke la kpɔ mi ye nu yi mi va wɔna nye be mi srɔ̃na nu tso míaƒe subɔsubɔ, míaƒe srɔ̃ɖeƒe, aƒeme, ehadede, enu geɖe. Nu ma ta mi na míaƒe anyinɔnɔ sia mi da ŋkɔ ɖe dzi be enya wawla, enya siwo wla le abatiwo te ye mi ɖena ɖe ego. Ke egbea mi va le teƒe ya ye mi aɖe nene ƒe enya wawla siwo katã ɖe ego. Ke mi ame yiwo le télé gɔme, mi dze agbagba ne mianɔ télé gɔme ne miasrɔ̃ nu. Ne mi kɔma la, mi nye ɖeka koe nɔna teƒe sia, ke nye ku ame gbogbo nɔna teƒe sia ye mi wɔna nene ƒe enusɔsrɔ̃ ya. Ke wodza ɖe nene ƒe ame gbogbo siwo katã kɔ fia mi. Ke ne woɖe mi kɔ fia mi vɔa, ke azɔ miatsɔ enya sia gbe mi dza wɔ ava ɖo mia gbɔ. Ke ŋgbɔ miayi dzia ma do gbe na ame ɖeka eve ɖewo ke ŋgbɔ. Wobe enu yie nɔna aɖu ŋuti ke gbɔ aɖu enya kpɔna. Ke ne meto mɔnukpɔkpɔ sia dzia, medo gbe na établissement Ovary. Ovary enyo etsi dɔwɔƒe ɖe si ye yi be tsi kɔna ye etsia enyo ele dzadzɛ. Ne mi dzo ɖe fima miava akɔ aba. Mi do akpe na akɔ aba ɖe yi be triko kudo enuwo mi do akpe ne ɖe ta. Ye ne mi dzo ɖe fima miayi lavage à sec afo. Mi dzo ɖe fima vɔa miaba Papa Inusa. Papa Inusa. Papa Inusa etɔ nye ɖeka abe eve nene. Ŋtsɔ efiam atike ɖe ye atikea wɔ dɔ nyui ɖe. Papa Inusa medo akpe kaka. Medo akpe na ame sia ame si le télé gɔme le mia kpɔm le teƒe sia teƒe si le le gamea ta nyemati ayɔ mi ɖeka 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 o. Ke manɔ tre Papa Inusa dzi mado gbe na miwo katã. Yo ke woaɖe nene ƒe ame kpekpe siwo kɔ fia mi ne woa mia dzesiwo ne miayi miaƒe enusɔsrɔ̃a dzi. Miawoe zɔ loo. Yo. Leke ƒe metɔ. Efɔ yi ɖi. Ɖeviwo. Efɔ. Ŋtsema. Mi le dzia. Akpe kaka. Akpe. Yo miaƒe télé didi ƒe nukpɔla abe li ye megblɔ ne mi sã va yia ne le kpɔ ame ye mi di be miado ha alo ya dzesia na nya yi be ŋkɔ la nya yi be tsoƒe. Ke ne le dzesi ye le nya yi be ŋkɔ etsɔ ne kpɔe le mɔ dzia mayɔe be papa sia alo he alo ŋutsu ma nɔ me le teƒe o. Ke miɖo la adzesi wo be ŋkɔ kudo wo be tsoƒe o. Yo miafo ke ame yiwo le télé gɔmea gbogbotɔ di be yewoa dzesi ŋkɔ. Ndakpe na nukpɔlawo. Nyawo na nya be Imam Abdallah, Imam Wega Kofi Abdallah, nso kpalime mfiɔna le funu, mgbafiɔna le Lome, mfiɔna le WhatsApp dzi, réseaux sociaux dzi le yia me kekeŋ. Ndakpe na mi. Akpe ke wezɔn. Yo. Wele dɔ wɔm. Yo. Akpe kaka. Yo miatɔ bubutɔ nyea ɖomahi matia dzesi ŋkɔ kaka ame yiwo le télé gɔmea wome dzesi wo ke ɖe ɖokuiwo fia wo. Ok, nyawo yɔm be Pastor Aƒenyewo Kɔdzo Jean. Mele Tsevie Bɔlumɔdzi Église Apostolique Évangélique du Togo. Ma profiter ne adakpe ne Kristotɔ ɖe sia ɖe. Ame sia ame di be míasrɔ̃ nua no tsagba nɔ yɔ mi. Ye megado gbe ne Moslemtɔwo kpata be Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, edo gbe na ɖeka ye wotɔ. Ame tɔ. Ame tɔ. Efia be eɖokpe dzi. Eʋewo be enu menɔna tukutɔ dzi gli na o. Ke aƒe ma wo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok. Eyo, akpe. Pastor, ke hallelujah. Amen. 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 Yo, míaƒe télé didi ƒe nukpɔla, gamea su be azɔ míakɔ míaƒe nyati si egbe mídza dzro mea akɔ ɖo mia gbɔ. Ŋkeke alo kɔsra sue ɖewo ya mi le enu srɔ̃m ye mi va ɖo teƒe ɖe. Ke egbea mía akpɔtɔ yi dzi ne míasrɔ̃ nu. Mi ma va megbe dome míakpɔtɔ yi ŋkɔ. Ke eŋtsɔ ke mi le nu srɔ̃m mi va ɖo teƒe ɖe. Fi ma ye mi se míaƒe enusɔsrɔ̃a ɖo. Teƒe si mi va ɖo ye mi se míaƒe enusɔsrɔ̃a ɖoa, ye nyo be mi le biabiam pastor le gbɔgblɔm be Yesu Kristo ƒe vava evelia ke gbemagbe míawo katã kukukuwo míafɔ ye míado goe le alilikpo me. Fi ma imam le gbɔgblɔm be míakpɔe, Biblia le gbɔgblɔm be míakpɔe ye míakpɔ be egbɔna le alilikpo me. Ke mígblɔ ne pastor be ne xlẽ teƒea na mí ne míakpɔ be ɖe mídza do goe le alilikpo me alo ɖe mídza akpɔe. Ke egbea míatɔ dzi le teƒe ma ne míayi ŋgɔ. Ke pastor, ame yiwo nɔ teƒea di, ame yiwo le télé gɔme, meto mɔnukpɔkpɔ sia dzi medo gbe na ame sia ame ke le télé gɔme. Medi be maɖo ŋku nu ɖeka ɖe dzi ne mi, Kristotɔwo kudo musulmanwo kudo hunɔwo, ame sia ame. Le kpɔɖeŋu mi nɔ anyi le teƒe sia, mi menɔ anyi be míaɖu fewo le ame aɖe ƒe subɔsubɔ ŋuti o. Ke mi nɔ anyi le teƒe sia be míadzro nu me, míasrɔ̃ nu. Le kpɔ Mawu ɖeka ye míwo katã, ame ma ye wɔ amegbetɔ ye míwo katã mi le afɔ ve dzi. Donc nene ƒe amea yiƒe agble me míwo katã mi le dɔ wɔm ɖo. Ke míawɔ dɔ ne Mawu si ye témoin be Yehova, musulman woyɔ be Allah, ye Kristotɔ woyɔ be eke ma yɔ le ƒe me míatɔ asubɔ. Ok, Yesu. Ah yo. Ma yɔ Yesu. Be tsale. Ma yɔ Yesu. Kristotɔ be Yesu. Ke nene ƒe amea yi ba gble me ye míwo katã mi le edɔa wɔm ɖo. Ke ŋganɔ tele gɔme ye mi meva fi abe míawɔ nuʋeʋle míakpɔ be ame kae ɖu dzi alo ame kae meɖu dzi o. Menye ma ye mi le enu srɔ̃m ye. Ke ne le tele gɔmea, mi mele fi abe mi le kpɔ be ame yi le dzi ɖum ame yi nɔ. Ke mi katã mi le enu srɔ̃m ye. Pastor, ne le kpɔ teƒea vɔ kɔ ana wɔ si nɔ. Awo, eke be gblɔ ŋutsua, ele Matthieu ƒe agbalẽ tabla vɔ ne. Matthieu ƒe agbalẽ tabla vɔ ne. Matthieu 24. Kpekpe 30. Verset 30. Meɖe ku xlẽ na mi. Eye be gblɔ si be yi gblɔ me le nea. Ebe alors le signe du Fils de l'homme paraîtra dans le ciel. Le signe. Toutes les tribus de la terre se lamenteront et elles verront le Fils de l'homme venir sur les nuées du ciel avec beaucoup de puissance et de gloire. Eya be gaba me la ɖo la, amegbetɔvi la me sign ke la wɔ ɖo ɖa sign. Ebe dzesi do. Ebe dzesi do be ela dze le edzia ye woakpɔ amegbetɔvi la va le alilikpo me. Sign ye wogblɔ. Dzesi do. Dzesi do. Vɔ nu yi ne gblɔ na enlèvement abe woakɔ amea kɔ dzoa, egblɔ me le ne mi tsɔ be toutes les corps glorieuses wòle va kpe le alilikpo me. Donc si nya ne dze koa, woanya be gaƒoƒoa su. Elabe numatɔwoe amegbetɔ ŋutɔ le bia bena ɖe gaƒoƒoa nye nuwuwua. Ye be le ɖo ŋuti nɔ nenema. Donc si nya ye dze le alilikpo me kple me vava le alilikpo me. Vɔ nua gblɔ be enlèvement, la nuit de noces, esrɔ̃ɖeɖe be ŋkekea eye la va ɖe be tsɔtsia enlever be église akɔdzoa lilikpo me. Pastor, Oui. meɖe ku fi ma va trɔ xlẽ na va trɔ ɖe gɔme ne mi nyuie elabena mi le biabiam be ŋutsɔ le gbɔgblɔm be ŋkekea be enuwuwua Yesu Yesu Kristo va be vegɔa. vava evegɔa ke míakpɔe le alilikpo me ye míave do goe le alilikpo me. Yes. Nye ma agblɔ be nene ƒe Biblia ye le be Biblia ye gblɔe le be Biblia ye gblɔe. Imam tsa be Biblia be mia ame vea mia dome me le. Imam tsa be Biblia be míakpɔ Yesu Kristo le alilikpo me míafɔ kukua kɔ agbagbewo katã wola fɔ. Imam be Biblia nene Biblia le gblɔe ma be míakpɔ Yesu Kristo le alilikpo me ke menye be míado goe le alilikpo me. Ta ame ɖe kuku trɔ xlẽ fua na trɔ ɖe gɔme ne mi nyui ɖe ke ŋgɔ míayi enya dzi. Bon, 30 ke be xlẽ. 24 30. 24 30. Alo ne wo ŋutɔ le kpɔ be teƒe bu va li la tia va ɖe gɔme ne mi nyui ɖe. Le signe du Fils de l'homme paraîtra dans le ciel. Toutes les tribus de la terre se lamenteront. Parce que c'est au jour de la tribulation. Et elles verront le Fils de l'homme venir sur les nuées du ciel avec beaucoup de puissance et de gloire. Fia. Ame ko mi le Bible la sia, elle xlẽ 24. Matthieu 30. Matthieu 24. Verset 30. Verset 30. Ne le Bible la xlẽ teƒea. Meɖe ku de gɔme ne mi. Eye gblɔ me le bena be wobe dzesido ke la va kame nya be xexea me wu nua. Ye nye be woakpɔ amegbetɔvi la le alilikpo me. Ela va le alilikpo me. Ye ame sia ame woadze konyifafa. Ame kewo mekpɔ se Yesu be nya wɔ ɖe dzi oa, woadze konyifafa. Ye woa woakpɔe be dzesido. Woakpɔe be dzesido. Enuwuwu alo Nuwuwu. ye aƒetɔ be vi la egbɔna alo Kristotɔwo be akpa dzi Mawu la eɖiɖi gbɔna. Eɖiɖi gbɔna. Yesu eɖiɖi gbɔna. Eyima. Ok, akpe. Midzoa. Midzo. Ok. Imam. Naam. Meɖe kuku Biblia pastor na mi le nyanyam nyea nye menya yɔ. C'est parce que pastor na mi le nyanyam be mi dza do go Yesu Kristoa le alilikpo me ŋkeke kpɔtɔkpɔtɔea. Ye ele kli ne mi le Matthieu 24 verset 30. Matthieu 24 30. Ye wòle xlẽ mi na mi le teƒe ma. Nyea nye menya yɔ. Ntsa egbe me le se. Donc gbɔwa le na mi nyanya be Biblia be mía kukuwo kɔ agbagbewo afɔ. Ye woakpɔ Yesu Kristo be egbɔna le alilikpo me. Meɖe kuku Biblia be fi ye gblɔ ya ma. Ye la ɖo kpe dzi na mi, la xlẽ na mi, la ɖe gɔme na mi. Ŋda kpe na Mawu ye ŋbiɔ be yayra gbakpe ŋutifafa ɖo ame nyɔ dzi sɔ yi Mawu. Nyateƒe nya ke ŋgblɔ nyi sɔa, nu ke wogblɔa, parce que míabe thème nyi be Mawu be nuƒo le Bible me. Ke ŋgba ame ɖewo ƒo nuƒo, mu nyi Mawu be nuƒo o. Donc le eme ŋva le gblɔ be ame ɖewo da dze ɖo Yesu si le Bible me. Ye ŋgblɔ be amewo le gblɔ be matrɔ na verset afa be Yesu ŋutɔ gblɔ na eƒe ŋutimenɔlawo be mia ame ɖe kpe ame ɖeka le mia me maku o. Kaka la kpɔ nyea matrɔ va. Donc nyateƒe kaka egbea subɔviwo wo dometɔ ɖeka ma tete maku maku o kaka la kpɔ ye la trɔ va. Ya trɔ va. Yesu le trɔ le gblɔ ebe tɔtrɔ veve wɔ evelia lo. Voa ebe Yesu be subɔla ɖe kpe ebe ŋutimenɔla ɖe kpe wokɔ ke kuku egbe. Vɔ Yesu ŋkpɔ vɔ. Funu le gblɔ be nyawo mi Yesu gblɔ o ɖe ɖo Yesu si. Vɔ afi ke pastor xlẽ egbe Matthieu 24 verset 30 eya le gblɔ gakpe ke Yesu dza trɔ va ye. Eto vo na enya ke nya gblɔ nyi sɔ. Parce que nya ko gblɔ nyi sɔa egblɔ be mi la va do go Yesu le lilikpo me. Vɔ fie le gblɔ be na amewo la kpɔ Yesu egbɔna. Eya eto vo na enya ke mi gblɔ nyi sɔa. Ne mi dzi matrɔ xlẽ. Meɖe kuku. Ensɔa mi va wu nu. Ɖo nya wa dzi. Enya ma dzi va wu nu. Enya enyo be. Enya ti enyo be. Pastor be. Enuwo be ŋkekea. Amegbetɔ be vi la. Ibe vava. Míakpɔe le alilikpo me ye míado goe le alilikpo me. Fi ma me be pastor ne xlẽ na mi. Gamea le mi. Donc le be nene ƒe ŋkekea be nuwuwu la. Ne aƒetɔ be vi la gbɔna. Mía kukuwo kɔ agbagbewo woafɔ. Ye woakpɔe. Nu nene ŋgblɔ nyi sɔ. Ok. Ne ke ya dzi kpɔ. Nyi sɔ de verset ke muna muna Matthieu 16 verset 28 na moko la me. Ntɔ na Matthieu 10 verset 23. Ntɔ na Apocalypse 1 verset 7. Ok. Be amewo le gblɔ be Yesu gblɔ be miawo ele gblɔ ne be ame ko woako le be Teƒe ma me ɖo ŋku nyuie ɖe. ame ɖe kpe le mia me maku o kake la kpɔ nye Yesu matrɔ va. Vɔ kake egbea Yesu ŋkpɔ vɔ vɔ amewo ku vɔ. Fi ma me mele gbɔgblɔ na wo be fi ma me me gblɔ na wo be ɖe mebui be enyo gbɔgbɔ me me ya ye wòle gbɔgblɔm o. Non, gbɔgbɔ awɔ ya mi gbɔgbɔ be nya o de parce que verset ale clair. Mi nya be gbɔgbɔ be nya le me va verset ale clair. Verset a mi gbɔgbɔ be nya o. Et bien quelques-uns de ceux qui sont ici ne mourront point qu'ils n'aient vu le Fils de l'homme venir dans son règne. Quelques-uns ɖeka eve le mia me le fi ma ku kake la kpɔ ma trɔ va. Amewo va lea. Amewo la ku ke ŋgbɔ la fɔe. Mele ku pasɔ mi ma va gbɔ. Fiwo be ne mourront. Ne ɖe Yesu ke gblɔ bena ame ɖe kpe le mia me le fi la ku ye ne ma trɔ va o la fɔ ye ma do go ke wa enya wa nyateƒe. Yesu be amewo ŋutɔ tsɔ ma ku o kake ye la trɔ va. Yesu le gblɔ ne ba amewo ye. Vɔ amewo ku Yesu ŋkɔ va. Ne ya trɔ ame sia ame la fɔ. Vɔ fie ke Yesu le gblɔ ɖe ele to be ɖe o ma ku o kake ye la trɔ va. Donc eke pastor ya xlẽa yia be vɔvɔ me wa ame yewo le gblɔ be ne yia dza trɔa ne Yesu gbɔna amewo la kpɔ Yesu. Vɔ fi Yesu le be ame yawo ke ya le gblɔ ne ɖe ame ɖe kpe le wo me ma ku o. Gake ya la trɔ va. Eyama ele pepe. Ok, megbɔna. Imam. Lazaro. Eku. Oui. Ye nyemenya be Lazaro ku. Ye woɖi Lazaro. Oui. Ke woɖi Lazaro la, ewɔ ŋkeke ame ene. Ke gbɔ ye Yesu Kristo gbɔ va. Egbɔ va la, wofa avi be nu ka ŋutie donc eda asi keke Lazaro ku keke woɖi. Egblɔ be Lazaro meku o, ke ele alɔ̃ dɔm. Egblɔ be Lazaro meku o, ke ele alɔ̃ dɔm. Imam, nu ka ta ye Lazaro ku ye Yesu Kristo le gbɔgblɔm be ele alɔ̃ dɔm? Ewa tsa enya bui vɔ ma ɖo ŋuti. Megbɔnɔ, c'est parce que mi le di ekpɔ nu ke le fi ya nyi be Biblia Mawu be nuƒo ɖeɖe ya. Alo ame be nuƒo. Ye mi le tsã nyateƒea le me. Ye mi le tsã eye wola nyo ame ta. Donc fi ke nua le ɖoa mi ŋdo ya tsɔ comparer. Ke ŋgɔ mia tia kpɔ nu yi. Problème le nye ŋgbe o. Dele tɔ ti ŋlɛ. Ah mi do. Ne nyateƒe Lazaro ku. Vɔa ne Lazaro ŋu ke kua, woma ɖi o ɖe. Kaka woblɛ le avɔ he me. Si be ɖeke mía musulmanwo mi ɖina me. Vɔa ke wova gblɔ na Yesu be ekua, Yesu be mu ku o, ele dan lɔ. Nu ke ti Yesu be ele dan lɔ? Parce que ekua, enyi, ekua lɔ nyi nɔvi ku fofoe. Ne ame ku wova kpɔ la se be ele dan lɔe. Vɔa ne wo mu nya o, ye wogblɔ na wo keŋ gbɔ la ye be kue. Donc eve wa nu ke ti Yesu gblɔ be na mu ku ele dan lɔ, egbe be yedza fɔe. Ok. Le Mawu be ŋusẽ. Yeah. Megbɔ dzi ɖe. Ne le gblɔ be alɔ̃ ku ekua, wonyo nɔviwo. Ku fofo. Nɔvi ku fofo. Ye Yesu Kristo kpɔ mía ame gbetɔ ke mi le gbɔgbɔ me. Mía mi nya be Lazaro ku. Keke woɖi. Ŋkeke ne la efia be eƒaƒa alo Egblẽ vɔ. Egblẽ vɔ ma. Mí amegbetɔ míaƒe ŋunyanua míkpɔ be Lazaro gblẽ vɔ. Naneke mele ye ɖeɖekpɔkpɔ ɖeke la va su Lazaro si o. Gake Yesu Kristo le gbɔgblɔm be ele alɔ̃ dɔm. C'est parce que fia nye be nu ke le nua me nye be Yesu Kristo le gbɔgblɔm be mía ame yiwo subɔla siwo le gbɔnye le teƒe sia. Ame yiwo le gbɔnye le teƒe sia, mí ame yiwo nɔ anyi le fia, mia dometɔ ɖeka maku o, va se ɖe nye vava velia. Va se ɖe nye vava velia. Yesu Kristo tafa keke eku dzra anyigba ya dzia, ele eƒe 280. Ike amegbetɔ ɖeke mewɔe kpɔ. Nu ka ta ye Yesu Kristo? Yesu Kristo nya nyui ɖe be ame aɖeke meli wɔ eƒe 1000 o. Enya nyui ɖe be ame aɖeke meli wɔ eƒe 1000 o. Nu ka ta Yesu Kristo gblɔ be nene ƒe amewo womaku o va se ɖe yi be vava? Nu ka ti wòle nenem? Parce que Lazaro, eŋuti na metsɔ Lazaro be yeava fi ma. Nam, nam, nam. Mi dzo. Enɔ nam le gblɔ be enya tia ɖe. Mu Yesu be nuƒo yo. Meka be nuƒo yo. Parce que na ke tia. Verset bu gba le bi me ke le fia bena ne prophète de gblɔ nya ɖe ye mu vɛ mea ele fia be amea mi prophète Bible gblɔ yene. Donc ame ko woŋlɔ nu ya. Woli dzibo la gblɔ be Yesu mu nyi Mawu be ame dɔdɔ. Gamɔ la be nya ke Yesu gblɔ mu vɛ me o. Verset le ne mi kpɔ Deutéronome mea. Meɖe kuku. Verset ne dza gblɔ ya verset ya le yɔ Deutéronome. Ok. Maintenant, problème très bien. Deutéronome 18. Eh bien, mi le nous Eh oui, Deutéronome 18, verset 21 à 22. Yeah. Bible Deutéronome 18, verset 21. 21 à 22. À 22. Deutéronome 18, 21, 22. Eh ouais. Mawu le gblɔ na Mose be ɖe, peut-être diras-tu dans ton cœur, ta mi wo Mose la gblɔ la ƒo be dzime. Comment connaîtrons-nous la parole que l'Éternel n'aura point dite? Leke mía dzesi nuƒo ke mu nyi Mawu be nuƒo be nyi vɔ amewo le gblɔ be nyi Mawu be nuƒo. Mawu le gblɔ na Mose be ta mi wo la nɔ gblɔ nene. Ye Mawu le to na Mose be ɖe, edza ne dzesi ke la sɔ dzesi be ame ke le gblɔ be nyi Mawu be ame dɔdɔ Mawu mu dɔe o. Bon, mais quand ce que dira le prophète n'aura point lieu, ne enya gblɔli, c'est-à-dire. Prophète egblɔ nya ɖe be nua la va dzɔ ye nua mu ve mea, et n'arrivera pas, ce sera une parole que l'Éternel n'aura point dite. Ke wa nya be mu nyi Mawu be nya ye o. C'est par Donc efia be ne ke ema trɔ zu amegbetɔ be. Eto agbetɔ be nya. Ça, c'est par audace que le prophète l'aura dit. Amewo kele gblɔ be enyi Mawu be amedɔdɔa, eƒo nu ƒo kpe, c'est-à-dire edadze, c'est-à-dire eƒo nu ƒo kpe. N'aie pas peur de lui, Mose, ngavɔe o, amewo mi Mawu be amedɔdɔ ye o. Donc Mawu li na míanye le Deutéronome 18 verset 21 22 bena ɖi ne wogblɔ nya ɖe le Mawu be agbalẽa me, Bible me, ye mu ve me o, ke wɔn dza gblɔ be ame ke gblɔ nya mu nyi Mawu be amedɔdɔ. Donc enyawo ko gblɔ be Yesu gblɔ be miawo ke mi le ŋutinye le fia, ame ɖe kpe ma ku le mia me kake la kpɔ matrɔ va ye. E Apocalypse verset 7 a ebe kaka ame ko ŋue wosɔ wobo la wi woŋue tsã wola woma ku o yi la va. Nu ya ame ko se ŋutɔ tsã. Ame ko se tsã woma ku o, woma ku o lo, ne mourront point. Yesu zã futur, esɔme, future. They will not die. Woma ku o kakɔ la kpɔe kaka amewo egbegbe amewo ŋgba le yiyim o. Ame yiwo le tele gɔmea, míele enu srɔ̃m. Egbea, megblɔ be, le kpɔɖeŋu me na ye teƒe sia, enusrɔ̃ƒee nye teƒe sia. Ye míaƒe teƒe sia, nusrɔ̃ƒe gãe wònye. Ta ne èle le tele gɔmea, wò tsã srɔ̃ nu, míwo kekeŋ míasrɔ̃ nu. Ègakpɔ ɖokuiwò be yenyo pastor, ègakpɔ ɖokuiwò be yenyo imam, ègakpɔ ɖokuiwò be yenyo hunɔ, míle nu srɔ̃m. Pastor, enyo, megbɔna gbɔwò. Pastor Jean Aƒenyowo. Enyo. Pastor, Nu ka ta ye Yesu Kristo, Aƒetɔ la be vi, ame si nyana etsɔme, ame si nyo Mawu be dɔla kɔkɔetɔ ɖeka. Nu ka ta ye Yesu Kristo gblɔ be, Mi ame yiwo le gbɔnye le teƒe sia, mia dometɔ ɖeka be eɖa ma ge o. Efia be mia dometɔ ɖeka maku o. Vesre nye fafa velia. Yesu Kristo nya nyui ɖe be xexea be tsɔtsrɔ̃ evelia menyo ŋkeke ve me ya yo. Yesu Kristo nya nyui ɖe elabena ya enya Kristotɔ gbɔa wobe enyo alpha ku omega, enyo gɔmedzedze ku enuwuwua. Donc nu ka ta ye Yesu Kristo gblɔ ya ma mele gbɔ. Meda akpe ne Mawu ɖe mía nɔvia ƒe agbe ta. Le kpɔ megblɔ nya ɖe tsɔ be logosa. Ne Mawu mena wò dzi nya nu o, mate xlẽ ase gɔme. Elabe Mawu gblɔ be miaƒe tameɖoɖowo menye nye tameɖoɖo o. Eye nye mɔwo menye mia tɔ be mɔwo o. Miaƒe nugɔmesesewo menye nye me nugɔmesesewo o. Elabe egblɔ be nu ka eƒe 1000 le ŋkunye me si be ŋkeke ɖeka ene. Mawue ma. Mawue gblɔe. Meɖe kuku teƒe ma ewɔna be ele Biblia me alo? Ɛɛ wɔna ma wu nya ƒe 1000 ele ŋkunye me abe ŋkeke ɖeka ene. Ne ƒe 1000 le me Yesu alo Mawu me ŋkume si ŋkeke ɖeka ene ya. Ne Yesu ku fia egbea ŋkeke ame eve koe. Ye le gatsɔ nya dodoe ɖe kɔ de bia be ɖe Lazaro ku 4 jours. Vɔ ya va kpe be mele ku be ku o. Ne Yesu gblɔ egbea be ame kewo ku doe mi la, womekpɔ ku o ɖe, eya la gblɔ be leke? Leke la te ŋu ɖe nya ma gɔme ɖo? Le ŋutilã mea la gblɔ be yeaɖe gɔme vɔ ne gbɔgbɔ mea, gbɔgbɔ me nya gblɔm mi le. Ne Yesu va be ame kewo ku tso meme Abraham dzi kaka va na gbea, wokpɔtɔ nɔ te kpɔ yi. Le ŋkeke mamlɛa gbea, yewoku yewo dza do go. Womeɖeke ma fetre o. Be ame kewo wɔ nu vɔ̃, ame kewo wɔ aleke tsã, wokpata woɖo anɔ te. Ye yo ado go. Eke ya te ɖo ŋuti ɖo. Maɖo ŋuti nɔ sɛn. Maɖo ŋuti ya. Meɖe ku wutɔ wa nuki mɔ. Donc nu ya me mi me gblɔna be parfois míame débat ne va ŋuti la me nye ŋgba te ɖo na ŋuti o. Parce que nu yi gblɔ mi lea. Pastor le nya. Kpɔ ɖe enu ɖeka ɖe nana yi. Le kpɔ gbɔgbɔ. Mawu ƒe gbɔgbɔa. Eli gake menɔna ame dzi gasiagame. Awo. Ŋutilã ku ʋue mi dzi. Enya nu yi na. Mawu be meɖo amegbetɔ abe nye ŋutɔ ɖokuinye nene. Meɖo amegbetɔ abe nye ŋutɔ ɖokuinye nene. Ɖɔke fia be Mawu be ŋusẽa ele mo, ele menye, ele amea me. Vɔa ne ekpɔ Yesu Kristoa, Yesu Kristo menyi gasiagame wònɔna gbɔgbɔ me. Ne mana pastor ne nya nyuie ɖe. Ta menyi gasiagamea ekpɔ be gaɖo mi gblɔna be gbɔgbɔmenyae, gbɔgbɔmenyae. Effectivement, gbɔgbɔme le nua me, vɔ eɖewo lia mi le ŋuti mla me, ta míaƒo ƒo, míasrɔ̃ nu. Pastor ke ya dzi ne gblɔ be ne ya le nyia, c'est parce que fia mi lea ŋutilã ɖeɖe. Tami dzo mi nɔ ŋutilã mi miasrɔ̃ nu. Ni ta megblɔ nya ɖe ɖe. Wobe vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Ebe ne ame ɖe lɔ yi eya yi le me la, ame ma ye nye Mawu vie ma. Parce que ne le gbɔgblɔ me la be xixia me tɔ ne yɔ xixia me tɔa, me wo mele vo ɖe. Jean 14 a, ebe le monde ne le connaît pas. Ye tsɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ɖo ɖa. Xixia me tɔ ma ti dzesi o. Xixia me tɔ nye ame ka? Ame kewo xlẽna ŋɔŋlɔ kɔkɔea, ye wo ma te se gɔme o, woyɔ be xixia me tɔ. Donc na mi Mawu na esprit, ete nye Israël viwo, ete nye musulman, ete nye ame ɖe kpekpe. Ye gbɔgbɔ, l'esprit de discernement. Anu ɖe nu fia wo, ne le ɖe fia woa, le gbɔgbɔ me ma parce que esprit ma ye la kpe ɖe ŋuti ate nya be enya yi gblɔ melea, ele mɔ dzi parce que mi le interpréter nua. Bon, selon l'esprit de Dieu, nu katã woŋlɔe ɖo. Pastor le gbɔgbɔ mea? Ɛn, mele gbɔgbɔ me. Le gbɔgbɔ me. Mele gbɔgbɔ me. Ok, mi dzo. O ne do évangéliste me, mele gbɔgbɔ me. Akpe. Ebiɔ ya. Ebiɔ mi. Mi hiã ɖo. Merci. Ne ebiɔ be nuketi Lazaro ku vɔ Yesu be mu ku o be le ta lɔ nkeke amene. Nkeke amene. Nketi Lazaro ku vɔ Yesu be mu ku o. Fi ma tɔ nkeke ame tɔ mi na gbɔgblɔ kokoko. O nkeke amene. O mi le enusɔsrɔ̃ yawo me mi la nye na amewo kpɔ Jean 11 so verset 38 à 44 wala kpɔ Lazaro Jean 11 verset 38 à 44. Wala kpɔ Lazaro be kuku be nya le funu game ame ko la wo me wala gatrɔ srɔ̃ nu nyuie e nu ke ŋuti Yesu gblɔ bena Lazaroa ewɔ nkeke ame ene tɔ ne mi kpɔ Jean 11 verset 39 o be ka il y a 4 jours qu'il est là et puis nkeke ame ene ya Lazaro le yɔdoa me ya. Est-ce que nyateƒe Lazaro ku alo Lazaro mu ku o? Le Jean 11 me Lazaro ku ye voa nu ke ŋuti Yesu gblɔ be awɔ ele dan lɔ parce que amewo mele ka ɖe dzi be Yesu la te ŋu fɔe o. Ena Yesu ya dza fie bena ɖe Mawu ne ŋusẽ ke ya te sɔ fɔ ame ŋkunua ene le gblɔ be miawo mi le kpɔ be kue vɔ Lazaro ku nyateƒe vɔ nya gbɔ nye le dan lɔ parce que ne va ma fɔe si be ne ka ame dan lɔ la fɔe leke la si te. Vɔ eke Yesu gblɔ mi xlẽ wa ɖe eto vo na nya ya. Ne si gba amewo la Yesu ke gblɔ be mi ma ku o mianɔ alɔ̃ dɔm kaka mi la kpɔ mi non o be mi ye gbɔgbɔ me wa gbagbe tɔjɔ ma yi re ma mɛ ma dati logos ma da logos. Débat nya. Ame yi kura kɔ ame yi kɔ ame yi le télé gɔmɛ wa yi le nusrɔ̃. Ɔgbɔ dza yi re ma mɛ pastor. Mi me ya wɔ be pastor me ɖe ku gbɔnu ame yi le aƒe me woawoe le nusrɔ̃m. Menyu wo ku imam ye le nusrɔ̃m. Mi dzo. Ma yi re ma mɛ ma dati logos ma yi gbɔgbɔ ye. Ne parce que Yesu pompo le gbɔgbɔ me le fie. Oui. Epompo le ebe ne Lazaro mu ku o. Est-ce que logos ŋutilã me Lazaro ku alo mu ku o? Eku le ŋutilã me. Vɔ gbɔgbɔ me Yesu be awɔ mu ku o. Egblɔ be eya wola trɔ kpe la si te fi nye. Edze be le dan lɔ. Ene su be la va fɔ eleke la si te. Vɔ ne fifi miatrɔ yi gbɔgbɔ me le verset ke wa ni miase gɔme. Ne ɖe Yesu ke gblɔ be na ɖe miame ko mi le fia alɔdɔn me mi la nɔ ye miakpɔ matrɔ va. Ele fia be ele fia be wa be ku megbe ye la vɔ la fɔ. Yesu ŋlɔe no. Ebe ma ku o. Ebe eku ke Yesu yɔ le fie be alɔdɔdɔa. Eku ke Yesu yɔ le fie Lazaro gbɔ be alɔdɔdɔa Yesu mu yɔ kua le funu no. Ne ɖe Yesu ke yɔ eku ke Lazaro ku le fie be yɔ le gbɔgbɔ be alɔa. Yesu la ke gblɔ be mi la nɔ alɔ me. Mi gatrɔ xlẽ fi ma na. Lazaro tɔ alo fi kɔ. Nia fi ke Yesu Kristo be mia dometɔ ɖeke. Ok. Nke dzi be pastor la xlẽ le gbegbe me ke ŋgbe. Ɔ nya ma te xlẽ problème lo. Pastor la xlẽ ne mi alo ya ŋutɔ ne xlẽ ne mi. Ma xlẽ. Ntrɔ yi gbɔgbɔ me wa ke gbɔ. Ma yi gbɔgbɔ me. Ka pastor yi gbɔgbɔ me ya de. Ma fie le mia tɔ yi gbɔgbɔ me. Miaƒe télédidikpɔlawo numéro nye enyo numéro 92 19 33 83 92 19 33 83 le nyu pastor le nyu imam ne mi le teƒe sia menyo ame ɖeka koe o ne le kpɔ be ye ti anɔ mia domea ke emɔnukpɔkpɔ ele numéro ma keme na fifia ele WhatsApp ele latia yɔm latia na mi WhatsApp ke miana mɔ doyi mi dzo. Matthieu 16 verset 28. Matthieu 16 verset 28 Matthieu ame wuiade ƒuƒui 28. Je vous le dis en vérité. Mais les nyawo me le gblɔ na mi. Quelques-uns de ceux qui sont ici. Ame ɖe sia ɖe le ame kewo le fie. Ame kewo le gbɔnye le fia. Ame kewo le gbɔnye le fia. Oui. Ne mourront point. Woma ku o. Qu'il n'ait vu le Fils de l'homme venir dans son règne. Ke. Mi ma ku o va se ɖe be. Mi la nye gbɔ nyea. Vava velia miakpɔe. Ke ŋgbɛ mi la ku ye wa. Egɔme wa. Egbe mi ma ku o kaka mi la kpɔ ma va. Nye vava velia. Nye vava velia. Bon, Matthieu 16, verset 28 est là. Matthieu 10, verset 23. Quand on vous persécutera dans une ville, wole ke nya me le kɔlo. Yesu bena, no woɖo funyafunya ɖe mi le du ɖe mea, fuyez dans une autre. Mi si ye ɖubu me. Je vous le dis en vérité. Nyawo nyawo me le gblɔe na mi. Me le to nyateƒe na mi. Me le to nyateƒe na mi. Vous n'aurez pas achevé de parcourir les villes d'Israël. Mi ma ɖi sa vɔ le Israël viwo, Israël be duwo me vɔ. Que le Fils de l'homme sera. Mi ma ɖi sa le Israël be anyigbawo katã dzi o. Dzi vɔ. Evɔ. Kaka mi la kpɔ Yesu la trɔ va o. Ke ŋgbɔ ye nye vava velia. Nye vava la va o. La ɖo dzi o. Donc, parce que Yesu tati dɔnɔ bo ne ɖi sɔli nɔ gblẽ. Egbe ame mawoa, woku. Woɖi sa wɔ woabe ɖɔ. Kaka egbe Yesu be nufiafia va tu mía tsa le Afrika. Eto le Israel me ŋutɔ tsa. Yi Amérique, yi afi ɖe kpekpe. Ne nu kpɔ ɖi sa le Israel be du me vɔ, mate va mía gbɔ le fi o. Gake Yesu ŋkpɔ va o. Enɔna le gblɔ be enya ya to vo ne ke ye pasɔ xlẽ le Matthieu 24. Enɔna ne ɖe Yesu ke trɔ zã gbɔgbɔme be nya le Lazaro gbɔ, ne Yesu ye ke gblɔ nya ya, ela ke gblɔ be le gbɔgbɔme lo, ela be alɔdɔdɔ me mi la nɔ. Alo mi ma kpɔ. Alɔmee mianɔ. Alɔmee mianɔ. Afɔ akpɔ. Afɔ akpɔ Nye baba nye egbelia. Nye baba velia. Gbɔgbɔme ma. Ena ŋgblɔ be nya mu Yesu ye gblɔ nya. O ɖe ɖo Yesu si ne wa sɔ fiɔ le Deutéronome 18 me be Yesu mu nyi Mawu ba me dɔdɔ vɔ mi bo ɖe adzi. Yesu Mawu ba me dɔdɔ. Pastor. Etsɔe na zɛ. Me le gbɔ. Meda kpe ɖe mía fɔa be nya parce que nya ɖeka gblɔ mi le différence ayi me gblɔ be gbɔgbɔ mea ŋku ne nɔ si o les yeux du cœur ŋku edzi be ŋku ne le asi o la te se nya gɔme a double enye be ne Mawu le gblɔ eku be nya bon mía míatsɔe leke ko Mawu be ɖo amegbetɔ ɖe ebe nɔnɔme nu leke be se nɔnɔme kafra ame ɖe ku mía leke be se nɔnɔme ka dzie Mawu ɖo amegbetɔ ɖo ka be be ɖi Mawu ɖo. Meɖe ku nye nye le ɖe biɔ wo ŋutɔ gblẽ na mi. Mawu ɖo amegbetɔ megblẽ ŋtsɔ bena be eɖoe ɖe nɔnɔme eve dzi deux dimensions ye dimension charnelle ŋutilã ya le mía sia ye nye dimension gbãtɔ ye ko ɖo ne lãwo ye ko ɖo ne ame sia ame vɔ kaƒe mía di Mawua wobe Dieu insuffla son souffle dans de vie dans cette année. Meɖe kuku ne le le yi ma menyu miwo katã se français gbe o ne le yia la nɔ gɔme ɖe na mi. Hã. Mawu gbɔ agbegbɔgbɔ ɖe amegbetɔ ke bɔ me. Gbɔgbɔ yiwo gbɔ ɖe me gbɔgbɔ ma ye na be míeɖi Mawu. Donc ne míagbetɔ mi ku le ŋutilã mea, Mawu ye mele kpɔ míaƒe ŋutilã leke o. Vɔ yi ne ɖi ya ye be le kpɔ. E gbɔgbɔ mekuna o. Ne amegbetɔ kua, ŋutilã nu ka evovona. Gake gbɔgbɔa dzo yina ame ka gbɔ? Eyina Mawu gbɔ. Gbɔgbɔ ye zɔna kple luʋɔa la me. Eme kɔa. Donc le corps est formé. Amegbetɔwo ɖoe corps, esprit et âme. Ŋutilã kple gbɔgbɔ kple Ehu koe ku la. Donc ni gblɔ me lea, ni ta ma te ƒle nya kple nyo be ne le kpɔ le ŋuti, nu yi na me gblɔ be gbɔgbɔ me menya yi. Mawu egbegbe ame yi ne ku meme Abrahama eko ne kua le gbɔgbɔ me ele kpɔ be kpɔtɔ li eye dzaba ɖo trɔ xɔnu kple ame kewo ne lɔ yi menya gbɔ kple ame ke melɔ yi menya gbɔ eme kɔa. Donc gbɔgbɔ yi gblɔ melia alo eku yi gblɔ melia ce n'est pas la mort de l'âme, ce n'est pas la mort de la chair. Eya megblɔ be Mawu mekpɔna gbɔ ŋutɔ tsã o parce que c'est le corps corruptible ne eya nyi nuvɔwɔtɔ ya. Vɔ yi woaɖo ʋɔ me nye luʋɔa. Luʋɔa ye Mawu dɔ ɖo ɖa. Luʋɔa nye gbɔgbɔ yi be do be gbɔ ɖe me. Ta gbɔgbɔ mekuna gbeɖegbeɖe o. Pastor, akpe. Pastor, ne ŋutilã meli oa, woatsi ayɔ gbɔgbɔa be enyo amea. Eye ma mele gblɔ nɔ be dimension ame eve ye. Woɖo amea le ŋutilã me kple gbɔgbɔ me. Ŋutilã me ya la. Ŋutilã me le míawo gbɔ nyo be wotsɔ anyi yokɔ ma amegbetɔ. Ebe meme nye dɔlawo ku edzo. Mawu dɔlawo. Mawu dɔlawo. Ko zo na ko avala. Míawoa. Ebe memewo ku edzo ba aɖe. Donc efia be gbɔgbɔa leke gbɔ wòtsɔ edzo ba ɖe me ne ɖe ƒe amewo. Donc womeyɔ be ame o. Womeyɔ be ame o. Gake míawo ya woyɔ be Mawu dɔla. Míawo ya itsɔ anyikɔ ye itsɔ me mí. Ye wɔ be woyɔ mí be amegbetɔ. Ye woyɔ mí ame. Ame menye amegbetɔ o. Ame. Ye woyɔ mí be ame. Donc ke woyɔ mí be amea, donc ne ŋutilã ya kua, ŋutilã ya kua, gbɔgbɔ ke le mea, míawo ya le fia, Biblia nya mi nya be eyi ewɔla gbɔ. Gake ne très bien, gake ne enia kɔria lia, ne melia, womate ayɔ be amegbetɔ. Le gbɔgbɔ ye gbɔgbɔa, mi mekpɔ ɖe ku ŋku o. Donc eye mama, parce que ke gbe nu ya la dzɔ le ɖo la ku. Le ɖo la ku, le anyigba ya dzi ke gbe nu ya wòadzo. Nu ka ta ye mi ɖo la ku? Parce que ekua be ya mi gbɔgblɔ. Imam le gbɔgblɔ be Yesu be mía dometɔ ɖeke maku o. Efia be gbɔgbɔa ya mekunɔ. Yesu Kristo nya nyuie be gbɔgbɔa mekunɔ. Gake ŋutilã ya le fia Yesu Kristo le gbɔgblɔ be maku o. Efia be ŋutilã ya. Eya la na yi. Ela na yi mavuvu o. Ela na yi mavuvu o. Kaka ya trɔ va. Kaka ya trɔ va. Nu ka ta ye Yesu Kristo ye gblɔ ya ma? Yesu mele gblɔ ŋutilã o la. Ye gblɔ mele be Yesu medza trɔ ʋɔnu kpo meme o jugement. Gbegbe atrɔ ʋɔnua. Menye ŋutilã wodza trɔ ʋɔnu le ye Mawu me ŋkume o ɖe. Gbegbe wa trɔ ʋɔnu kple amegbetɔvia. Menye ŋutilã ye woanɔ te be ne trɔ ʋɔnu yi o ɖe. Ye be gbɔgbɔ ye. Womedza va trɔ ʋɔnua le Togo o. C'est un truc céleste. Wodza trɔ ʋɔnua mi kiki mi menye. Awo la woma trɔ ʋɔnu gbɔdzi ya na. Yesu dza va Togo va trɔ ʋɔnu. Yesu dza nɔ c'est-à-dire Mawu me ŋkume wotrɔna ʋɔnua le. Ye ame ko la drɔ ʋɔnua gbɔgbɔ enuka ŋuti menye ŋutilã ya yi o. Gbema gbɔ wodza drɔ ʋɔnu dɔlawoa? Ɛɛ wodza drɔ ʋɔnu dɔlawo. Ame ko zro na ko ava la bele gblɔ. Wodza drɔ ʋɔnu. Mawu dɔlawo. Me Mawu dɔlawo. Ame yiwo keke ye ma mi gblɔ be wo c'est-à-dire ato adrɔ ʋɔnu kple be le nye Yesu tɔ loo alo menye Yesu tɔ. Eye ne ame ɖe gblɔ nu tsɔ bena be esurata gblɔ be leke ame ko keke ne wɔm ka ne kɔ Yesu be nya wola kɔe ɖoɖo dzi woakɔ va yi gbɔ. Mɛ ɖe ku trɔ ke surata na mi. Surata trɔ nua verset 55 ame gblɔ n'o tsɔ. Mɛ ɖe ku la kɛ xlẽ na mia. O problème le kpem lo. Surata 3 verset 55. Ma xlẽ le tame alo ma xlẽ le. Oh ya xlẽ Koran ma musulman le amewo Biblia Koran le amewo gbɔ. Kɔ be game ale yi ti mi ma nyo xlẽ le tame ɖeka. Game ya me gatsi dzi ne mi parce que ni yi ti mi va le fi ya mi va ye. Ok, problème lo. Eni a Surat Al Imran. Sura etɔgua verset 50. Ok. Verset 55. Mabe idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru wa ja'ilu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah thumma ilayya marji'ukum fa ahkum bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Coran et français mabe rappelle-toi quand Allah dit Mawu le to na prophète Maman Sabe donc gakpe ke Mawu gblɔ na Yesu. Oh Jésus, oh Yesu. Certes, nyawo nyawo, je vais mettre fin à ta vie terrestre. Ma wu apo be yia me nɔnɔ ŋu. T'élever vers moi. Ma kɔ wo Yesu va nyi Mawu gbɔ. Ke le fia Yesu mi Mawu wa. Te débarrasser de ceux qui n'ont pas cru. Ame ko mu xɔse ku o Yesu a. Ame yi mexɔ Yesu dzi se o. Ame wo mu xɔ Yesu dzi se a. Ma te wo ɖa, ma kaka wo ɖa dzo le Yesu ŋuti. Et mettre jusqu'au jour de la résurrection ceux qui te suivent au-dessus de ceux qui ne croient pas. Ye ame ko kpasa wo ɖo, ame ko gbɔ wo Yesu dɔn ɖo ke le nyi Israel wa. Ko kpasa wo ɖoa, wola nɔ dzigbe le paradiso me. Ye ame ko yi le Israel viwo me womu xɔse ku o Yesua, wola nɔ gɔme na wo parce que Mawu dɔ Yesu ne Israel viwo. Mi ya yi ke o. Puis c'est vers moi que sera votre retour. Ye miawo mi la trɔ va nyi Mawu gbɔ, mia yi ke mi dza trɔ va nyi Mawu gbɔe. Yesu atsa la trɔ va nyi Mawu gbɔ. Et je jugerai, ma ɖo vɔ, ma drɔ̃ ʋɔnu entre vous le mia dome. Ceci ce que vous vous faites. Vous vous opposez. Enyawo ke mi le gblɔ ke mi le dɔn ma drɔ vo le miame. Ok. Nke ba sɔ le yi. Ba sɔ. Leke le le di le fi ma. Nu ti me le nyo be. Mohamed ntanya be Mawu vi. Mawu be vi. Pastor, imam. Ah, egblɔ nya ɖe. Le kpɔ nu yi me mekɔkɔ ne wa ɖe. Ekua, ne Mawu be kua, ele ku le nua me zãe. O le se me. Mem ne kpɔ gɔme dzidze. Eku ne ne le. Eku ɖe ekua kɔ ame ve le amegbetɔ gbɔ. C'est-à-dire aku ŋuti le ame, aku le gbɔgbɔ me. Ne Mawu gblɔ par exemple le Genèse be tu mourras. Hein? Ele Bible me. Ele Bible me. Meɖe kuku le atia xlẽ. Ma xlẽ nɔ. Ne me xlẽ Genèse. La dia alo. Oh, ma xlẽ zi ɖeka. Ne me xlẽ Genèse chapitre 2 verset 7. Genèse. Enuma Mose be agbalẽ gbã. Eta 2. Mose agbalẽ gbã eta ame 2. Verset 7. Verset 7. Mose be agbalẽ tutu gbãtɔ eta ame 2 ƒuƒui ame 6 yoe. Fi ma miakpɔ bena be enu ya me ve. Wowɔ ŋutilã ɖe vo kaƒe wɔ enuma gbɔgbɔ ɖe vo. Megbena. Ele se mea. Ewɔ ŋutilã ɖe vo ye bɔ gbɔgbɔ ɖe vo. Fifia gbegbe Yesu Mawu gblɔ ne gbena ma di. Le dza ya. Ma di. Meɖe ku ne nya ɖe le asi wɔ gblɔ. Ok. Et même ŋutɔ tsã enya ke mi le gblɔa ne mi trɔ miabe thème ŋutɔ tsã ame ɖewo ame ɖe ŋutɔ tsã gba trɔ da ɖo ye si le Jean me ŋutɔ tsã mo nye wɔn ɖeɖe o ne mi kpɔ Jean 10 verset 8 a wo be Yesu gblɔ be. Gbɔdzre ƒuƒuiwo ɖe nɔ ɖeka ɖeka elabena Biblia la Mose woɖo la xlẽ. Jean 10 verset 8. Verset 8. Yohanes ba Jean amewo. Ƒuƒui ame nyi. Wo be Yesu be de. Tous ceux. Wo be Yesu be de. Tous ceux qui sont venus avant moi sont des voleurs et des brigands. Mais les brebis ne les ont point écoutés. Be Yesu be tous ceux qui sont venus avant moi. Yesu be ame sia de ke va do ame sia me ke va do ŋkɔ na nyi Yesu a sont des voleurs. Fiafiwo nyi. Donc Abraham ku David o ke fiafiwo nyi. Ame sia me et des brigands. O nya adzotɔwo, amewulawo, assassins. Yesu ma adzodalawo. Yesu gblɔ nya ya. Yesu gblɔ nya o de ɖo Yesu si. Gbadzre ne pasɔ gblɔ ya gba. Ne pasɔ kpe gba. Pasɔ gbɔ Fi ya ta ya va tɔ. Pasɔ gbɔ kpɔ. Pasɔ le kpe wa. Xlẽ ɖe mi. Ok. Ni ta me gblɔ. Ok. Fi ma gblɔ be de. Mais verset là papa. Genèse 2. Verset. Verset. Ni xlẽ. Mose ba gbalẽ. Tutu gbãtɔ. Miayi. Evelia. Eta evelia. Kpokpo 8. 8. Ok. Andre alo 8. 8 17. Fufu 8. Eh ben, mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car le jour où tu en mangeras, tu mourras. On y va. De kɔmɛ ne mi do. Eh ben, ma du ati, ke ŋuti me dese le. Vɔ ne gbegbe la du la, la ku. Eku me nya ke ma. Vɔ Yesu enua mi se ye va du enua le abɔ mea. Enu ya me ku o de. D'accord. Adam me ku. Ngbalago. Oh là, non, le jour qu'il a mangé, il nyɔnua kɔ nua gbɔ nea. Ebe nu ya le dza tsakɛ. O le se ya. Mɛ de ku ebe ne le duya. Eku ke la ku. Vɔ gbegbe tutu ye Adam du Eva du tsɔe na Adam be du ya. Meku o le ŋutilã mea mi kpɔ meku o vɔ le gbɔgbɔ mea Adam ku. Mɛ de kuku tso gakime Adam wɔ Eva ku Mawu wɔ Eva ku Adama. Eku me na ye o. Eku me na ye. Ke wova dɔ enua sia. Mawu gblɔ be ku. Ke ŋgbɔe o be eku ke la ku. Fi ma eku va tɔ dzi ɖo. Eye gblɔ me ɖe ebe du ya ɖe. Aux yeux de Dieu, Adam est mort. Eku. Awo ɖe. Ok. Menye be ba ku te ma oh me ɖe ku ma ga yi dzi vi ɖe. Eyi ok do. Eyi wotsɔ ekɔ nɔ anea. Kaƒe Adam la tsɔe kɔ de nu me ɖe ye be gbɔgbɔ. Gbɔgbɔ Mawu me gbɔgbɔ Ye le mɔ ye mɔ fia tia. O le se me. Gbɔgbɔ yi mi ta me xlẽ 7 ava yia. Oh Dieu insuffla son souffle de Mɛ de ku 17 ya alo 7 ye le va le. Mi xlẽ 7 ku 17. 7 ame ye gbɔgblɔ bena be eyi be wɔ nu ka. Et l'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière du sol et il insuffla. Dans ses narines, un souffle de vie, un souffle vital, et l'homme devint un être vivant. Ebe tsɔ wɔamea vɔa, ebe tsɔ ebe gbɔgbɔ kɔ de me la, amegbetɔ trɔ zu ame gbagbe. Ame gbagbe. Vɔ gbegbe ewodo se ne be maɖu atikua o. Ebe nyagbe ɖu atikua kɔa, Mawu gbɔgbɔ yi be tsɔe de me la, gbɔgbɔa to le me. Mort ma gblɔ me le ma. Azɔ ye eku ke wa ku. Eku ma gblɔ me le ma. Gbɔgbɔ me meku ye. Ku ke la ku. Eye be ɖui ko ku tsa nyawo. Imam Abdallah. Imam Abdallah Wega. Oui. Kofi. Oui. Kpalimetɔa. Oui, la fere le gbɔgbɔ la fere kpe. Biblia na mi le nyanyam be yewo amegbetɔ abe ye ŋutɔ yi ɖokui ɖe. Ne eŋuti le ame li oa, ame meli o. Ne ŋuti le ame li oa, Ame meli o. ame meli o. Ewa. Ke mi trɔ zu Mawu. Ne ŋuti le ya lia, mi trɔ zu ame. Yesu Kristo la tia va anyigba ya dzi. Gake ke wòdi be yeatrɔ zu ame ta edo ŋutilã. Edo ŋutilã ke efia be enyo ame. Ke enyo amegbetɔ be vi le eyi ma me. C'est parce que edo ŋutilã. Pastor, Imam Abu Abdallah, Oui. eku ame ve li, nya ke la so. Et verset qui passe on a mo le fio be ku ame ve le. Me ɖe kuku nu ka ta me de tu ya. Ok, verset à l'éclair. Obédi. Mao le tona dambe, mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Atikusese ke nana enunyanya ame la nya be ya nyo ya munyoa. No la boa me aɖu ɖe kpekpe vɔ ŋgba ɖoe ya o. Car le jour où tu en mangeras, parce que nkeke ko la ɖu. Gbegbe le ya ɖui. Gbeke bo ya ɖuia, tu mourras. Wow. O la ku. Egbe be funu eku la tɔe dzi le. Yeah. Enuna ka dan kple vɔ ɖu atikusese Mawu nyawo le aboa me. Oui. Parce que aboa me wo ŋku nɔ. Ke Mawu nyawo no ne va. Mo an to tsa si bebe. Wa tɔ tsugba wotsi ama. Wotsi ama ke ŋgɔ. To kpɔ to dzesi be azɔ yewo la ma. Yo la mama. Funu zi ɖeka wowla. Ke après nyawo va expliquer mi nya Mawu va nyawo le aboa me. Parce que afi ko wole ma mo nyi ese dada be teƒe o. Donc afi ko mo le ɖase dzi lea eku ma va o. Ça veut paradis. Gama wo me ɖo ŋku wa ɖokuiwo. Ke wo me kpɔ da se ese dzi wo me ɖo ŋku wa ɖokuiwo be yewo le ama. Ewa. Donc Afi wo va nya ŋu abe Mawu ne. Enuena. Funu emia yi ke eku atɔ dzi le wu mi va le yie ma. Donc après Adam va kui. Mo forcé be ke ɖoe la ku zi ɖeka o. Eku alo mu ko. Vɔ ke ŋkpɔ ɖo atia ekua. Donc eku ɖeka koe. Ka Adam koe trɔ fɔ trɔ ku kea. Ale dzaga ne gbegbe Yesu dza va si le ke wole gblɔ bi mea Adam la fɔ la gba ku la ba mi vea. Ah wo de. Le nya. Pastor game atsi tere mia ti ŋutɔ gbogbo ɖe. Pastor le nya. Elia. Elia ku ame ɖe ya mia ame eve ɖe li ke wome ɖɔ ku so. Enoch. Enoch. Nene ƒe ame eve ya womegblɔ be woku o. On les a enlevés. Très bien. Womegblɔ be nene ƒe ame eve ya woku o. Ma wokɔ yi Très bien. Agbe agbe. Wokɔ agbagbe. Si ɖe fia be ame mawo womeku. Le Bible me. Le Bible me. Si ɖe fia be Yesu Kristo la tsi agblɔ be Yesu Kristo la tsi agblɔ be maku o elabena ne gblɔ be Enoch makua ke Enoch meɖɔ Kristo Biblia te ma ye be meɖɔ Kristo Elia meɖɔ Kristo le eme kɔ na wa vɔ eya efia be mi amegbetɔ le ɖo la ɖɔ Kristo Koko. Le ɖo la ɖɔ Kristo. Bon, pastor, nu kata ye le gbɔgblɔm be nene ƒe ame yiwo. C'est parce que míaƒe thème enye be ebe mi do gbɔgbɔ katã gbɔ ne miatsa dodotɔ ale me elabena c'est parce que ne Yesu Kristo gblɔ ya ma efia be Biblia amegbetɔ vodada ɖe la ti anɔ me elabena ame ɖewo la ti agbe le me ye wa akplɔ mi da ɖo emɔ gbegblẽ dzi. Wole zã, wole zã. Pastor, nu kata ye medi be míatia eye ye nu Mawu atɔ eye ye nu Mawu atɔ ne míanya be eya enyo amegbetɔ tɔ nu kata ye wòle nenɔ mele bɔ. Nu yi ta me le gblɔ ɖoa. Teƒe ma dza nɔ oscreen ne mi bena be mi menya gbeɖegbe be amegbetɔ meme. Kpalimetɔ le nye kpele nyametsi ɖo. Agunyogbo. Ah, nyɔ Vidzedze me nyɔ. Ok. Enɔ nyakpɔsɔ babu. Ok, mía no fli gbɔ. Etɔ nye mama nya katitɔ ye kudo nyɔgo mi le ti. Fifia mi mía gblɔ nyo be le mía te trɔsubɔlawo toto wonya be na amegbetɔ dza kua ye be luʋɔ ekuna. Ne me luʋɔ Ibe me ŋuti le kuna alo ibɔ libɔ. Ne luʋɔa me dzo le me oa, ne luʋɔa me dzo oa, ŋuti la me kuna o. Donc ku vɛ li. Luʋɔa la dzo, luʋɔa tsa kple ŋuti la ye. Ne libɔ me to ha, o me yɔ me ku. O me yɔ ku o. Ena ne tɔ be le nya ku nya. Ema ɖe be ku vɛ ame gbe le fi ma. Awo gbɔ dzi ɖe, gbɔ dzi ɖe. Ne nu ta gblɔ be ku ame ve ya, eku gbãtɔ me gblɔ me nyo be eye wogblɔ bena be ku ke la kua. Ne me de me nɔ fia nyo be eye woɖo aɖama nyateƒe nya be eye woɖu atikutsetsea le gbɔgbɔ me Adam ku le gbɔgbɔ me. Megadi. Gamea tsi te le mía ŋuti. Mega. Le gbɔgbɔ me Adam ku. Adam ku. Gbɔgbɔ me Adam ku. Megadi. Kuku gamea tsi te le mía ŋuti. Eyi ame Sugbɔ fewu ya si le funda. Imam. Oui. Maintenant miti ɖeka ku afa peko. Télé didiƒe nukpɔlawo numéro nye 92 19 33 83 92 19 33 83 ele WhatsApp ne bi aƒoƒu na WhatsApp a ima ne bi ayɔ ma ima donc mi le dzi ŋtsɔku ɖe gbe mi ya tsɔ miaƒe émission ya ava ɖo nuwu ŋtsɔku ɖe yi. Oh, parce que enuwo le sugbɔ mi kɔ. Oh, ok mianɔ kpɛ. Bible be. Enuwo le sugbɔ. Mianɔ Ok, ok une ok ok. mianɔ. On prend par exemple ici mais Jean 10 verset. Ok wo be miti ɖeka pɛ ko kɔtɔ kɛ 30 secondes. Jean 8 verset 10 ke mle fia. Yesu ma te gblɔ nya be ame kowo ke ko va ɖo ŋkɔ ne wonye fiafitɔwo. Abraham ku Mele kuku ŋtsɔm ke ŋgbɔ miava teƒe ma. Ok. Enya me be même Conclure ya, conclure ya. Eya, ok. Beaucoup veillé. Pastor, ok, ma conclure, ma conclure. Pastor gblɔ fi ye be gbɔgbɔ mu ku nɔ. Etrɔ gblɔ fi be gbɔ eku ame be parce que gbɔgbɔ la ku. O gbɔ be nya mu le so. Awo. Mele kuku kpɔ Ja 30 secondes. pasɔ mele kuku. Tɔnya nye be. Gamea nyo be. Akpe une minute nye be dakpe ne nusɔsɔ. Miti ɖeka gba li o. Oh, ali na wo. Ok jo ne dza gblɔ Dakpe ba. ne ame ma o. Be nu ke mi le srɔ̃ la ke fia nu ame ɖe. Oui. Vɔ me le conclure be ŋtsɔ mia va. Mia de gɔme na mia be gbɔ anu aɖi ma wo ame nye ŋuti la be mia me ŋɔti lolo. Tie ma me ŋɔti ye no. Donc amewo me kpɔkpɔ yi ne le nyamea. Eye mi tsɔ di ma wo. Ne be le wo me ko ale. Eyo akpe akpe imam ŋtsɔ Yesu Kristo le gbɔgblɔm be ame siwo va dze ŋgɔ na ma wonyo brigawo fiafiwo adzodalawo Enya mu ŋtsɔ Yesu gblɔ. midza O ɖe adzro me ŋtsɔ midza adzro me le Biblia me akpe O ɖe ɖo Yesu. Mi va ɖo enuwu ne miaƒe enusɔsrɔ̃ mi va ɖo enuwu ne miaƒe enusɔsrɔ̃ egbetɔa ke ŋtsɔ ku ɖe gbe miagakpɔ mi le télé sia ne nyaƒo fiasi gasieke ke ame yiwo nɔ mia ŋuti ye mi wɔ enua ye wodze fiato dze gatoa miakpɔ ame yi nɔ tekinika woyɔna be Marko Mark woawoe nɔ Yesu Kristo dzie ma ye nɔ teƒe ma ke ne mi dzo le fi ma miava ame yi nɔ didiƒe nukpɔmɔa dzi ye wòtrɔ asi le nu ŋuti ye mikpɔ mi nyuie ɖea miakpɔ miafo ame ya Axel Axel wotsa ŋkɔ o X X Axel dolatɔ ye nɔ didiƒe nukpɔmɔa dzi ye mi wɔ nua keke va ɖo enuwuwua ne mi va miaƒe anyinɔƒea alo xɔa mea miakpɔ mi zrumɔwo le exɔa me ye wole awu ɣiwo me le teƒe sia ne ekpɔa enya kpɔ ale gbegbe ʋe bli le teƒea ye ne mi dzo le fi ma miakpɔ pastor bubutɔ Jean Aƒenyo Kɔdzo ya apostolique eɖe kuku ye wodo gbe ne mi katã ne mi dzo le fi ma miakpɔ Imam Abudala ye nɔ teƒe sia Wega Kofi ye nɔ teƒe sia miami yɔ ŋku be mianɔvi miavi miatɔ miafofo edzo hã me Jasco egbetɔa mi dzo se ɖe teƒe sia eva yi ŋtsɔ ku ɖe gbe ne ƒo fia se gbe ete kɔa mi ga do go medo akpe ɖe ame sia ame si le télé gɔme ega yi ŋtsɔ ku ɖe gbe miagblɔ be bye bye. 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 Ouais, monsieur le pasteur. Hey, hey, bye bye.